Чир-чӗртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Ҫакӑн пирки тухтӑрсем час-часах асӑрхаттараҫҫӗ. Кунсеренех сыхлӑх эмелне ярас текенсен йышӗ ӳссе пырать. Вӗсем валли республикӑра тивӗҫлӗ майсем йӗркелеҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсене сыватмӑша ҫитме йывӑртарах, ҫавна май мобильлӗ ушкӑнсем киле ҫитеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсенче куҫса ҫӳрекен вакцинаци пункчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чирлес килмест, пурӑнас килет-ҫке. Тӗрӗс, тӗрӗс калатӑр. Тӗрӗс. Пурӑнас килет. Ӗлӗк начар пурӑннӑ, а халь пурӑнма пулать. Чир-чӗр алхаснине пӑхмасӑр 90 ҫула ҫывхаракан Раиса Лукина кашни куна тулли кӑмӑлпа пуҫлама тӑрӑшать. Чиртен сыхланма вара сыхлӑх эмелӗ пулӑшасса вӑл иккӗленмест. Килтен тухса ҫӳрейменнипе тухтӑрсем хальхинче те ун патне вырӑна ҫитрӗҫ. Хальхинче ревакцинаци тумалла. Раиса Лукинична, пӗрремӗш хутчен прививка тусассӑн эсир хӑвӑра мӗнле туйнӑ? Лайӑхах. Осложненисем пулман? Ним палли те пулман. Пӗрремӗш те, иккӗмӗш те? Иккӗмӗш те палли. Халь ку виҫҫӗмӗшӗн те пулать пирӗн? Ку виҫҫӗмӗш. Сисмен те, палли те пулман. Рынкӑ салинче сыхлӑх эмелне ярассипе чӑрмав ҫук. Кунта куҫса ҫӳрекен вакцинаци пункчӗ вырӑна ҫитрӗ. Тухтӑрсем яланхи йӑлапа сыватмӑшри пекех кашни пациент сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне яриччен аслӑ ӑрурисен юн пусӑмне, ӳт-пӳ температурине тӗрӗслеҫҫӗ, кирлӗ пулсан сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Рынкӑ салинче хӑйӗнче ҫиччӗр 58 ҫын шутланса тӑрать. Вӗсенчен утмӑлтан иртнисем 238 ҫын. Коронавирус чирӗнчен 514 ҫын вакцина тунӑ. Вӗсенчен утмӑлтан иртнисем 152 ҫын. Вакцинаци ирттерес умӗн кашни ҫынпа уйрӑммӑн калаҫатпӑр. Ҫын хӑйне тата тӑванӗсене чирлеттерес мар тесен коронавирус чирӗнчен вакцина тумаллине ӑнлантаратпӑр. Аслӑ ӑрури ҫынсене ытларах чухне вырӑна ҫитме социаллӑ центр ӗҫченӗсем пулӑшаҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне тутарма ял-саласенче те пӗр чӑрмав ҫук. Кашни кун больница ӗҫченӗсемпеле халӑх патне тухатпӑр, консультаци паратпӑр, ӑнлантаратпӑр вакцинаци тума кирлӗ тесе ӗнтӗ ӑнлантаратпӑр. Ытларах эпир ватӑ ҫынсем патне ҫӳретпӗр, пирӗн хамӑр специальный ҫамрӑк машин. Илсе килетпӗр вакцинаци тума халӑха. Мобильлӗ ушкӑнсем ҫула тухиччен йӑлана кӗнӗ тӑрӑх сыватмӑшра кирлӗ чухлӗ доза вакцина хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳри сыватмӑшра ӑна ятарлӑ йӗркене пӑхӑнса упраҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Аякри ялсене ҫитме транспорт пурри вара ӗҫе чылай ҫӑмӑллӑх кӳрет. Куҫса ҫӳрекен фельдшерский акушерский пункт ӗҫлет. Вӑл фельдшерский акушерский пунктпа эпир аякри ялсенче диспансеризаци ирттеретпӗр тата вакцинаци те тӑватпӑр. Кашни кун пирӗн районный больницӑран тӑватӑ куҫса ҫӳрекен вакцинаци пункчӗ ялсене тухса каять.